I theihtheih sa mah bangin ah Nu Siam pen hiah pawlpite i media ci ni maw, hih live streaming i khahna panin ah Pasian in ah na na lawng in ah a na piangthak vel hi. Halleluiah. Online pen Facebook ciang, a tuamtuam ciang hi lo in ah pianthakna zong Topa in zang thei. Halleluiah. Tamin ah khangnote thang pia nuam ing. Hong gen ziahziah in lai, lai mun san Nu Siam in ah tuni amah suakta takin ah khangnote zong in ah hih lai mun san a om tampi takte nang i thangah zahzah in ah hong hanthawn ziahziah in la. Tua ma deuh in ah kong dot nop khat om in ah, nih vei thum vei bang na gen za ngei ing in ah, Chicago lam koi lam hiam khat ah tua na nungak lai-a, tuate bel piangthak in ci leng zong a piangthak ding, piangthak ken ci leng zong a piangthak lo dingte na cih ci om ve aw. Tua vai nong phisian thei pak dia. Na nungak lai-a maw tua na gen zeuhzeuh khat om ve aw. Denmark, ya, padamte kiangah zong za kai ve maw. Tua pen bang hiam cih leh i pianthak ciangah Pasian kihit in Pasian mai kizong maw taw. In lamna dianna sungah kidiah in Topa in i melte hon zem e maw. Kei bang ka siang gen a ka nungak lai ka mel hoih e, tun zong bel sia tuan lo e maw. Ahi hang Topa hang ahi lam kiphawk e maw. Tangvalte in hon ngai mahmah in, i lamlam laitak khawng a hon gen siasia le ngaihngaih thu e maw cih dan e. Nu Siam bel mel bawk, Nu Siam hon ci, Siam bel mel bawk lua a lamlam a mel pam mah i hong kici e maw. In tua ciang hun man nai lo khawng a tangvalte in hon samsam e maw, a pua khawng a maw. In tua pen tuni a kon gen nop khangno thu maw, khangnote lak ah zong tua mahmah maw. I nungak lah i khangno lah a manphat dan i kikep siam kei leh paikhelh nading tampi tak om maw. Hin cihnopna Pasian hanga mite in hon ngai, Pasian vang tawh kei zong vakvak se lo maw taw. Tangvalte tawh zong kitheng ngei vet lo ve maw. Inn ah om ngiat. Ahi hang mi in hon gal ngaih ngiat. Inn ah hong awh sanga hon gal ngaih ka vang a gen tam zaw e maw. Nang na pai kei leh amau hong pai ci dan maw. Kei ka pai kei leh amau hong pai in, hong pai lo nangawn zong hon gal ngen. Lungdam mahmah ei, hi na, hih kong dot, ka dotna pen bang hang hiam cih leh lai mun za khangno, nungak tangvalte om ahih manin maw. I nungak tangvalna pen koici dana zang ding maw. Mi bangci dia en teci lak nuam peuh lehang tampi tak mi kaikhawm thei zah donga mi kiangah a va, Kawlpau le a va pa tua maw, a pai hi lo zaw inah mi a sam zaw, a piangthaksak zaw cih bang te i hih theih ding zong tua ka thangahna khat hi. Inah tua bulphu a nong gen nop le zong gen inla, a dang nong gen nop tampi takte zong gen ziahziah de, khut beng ta muak si ziah ni ei Nu Siam. Lungdam mahmah ngei, chairman siam mahmah khat tungtawnin a vang hon pia ahih manin ka lungdam sia lampi tungah Topan thupha hon piaksak ta hen. In tuni hun pha hon pia i biak Topan minthanna ngah masa ta hen. Tua ciangin ah kei bangmah man lopi khat i siapite a zahtak huai hi zahte mai-a kei maw tawh numei leltak hun zang dia non seuh non laptoh nop man uh leh non pattah nop man uh hi cin lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah, tuni khangno hun maw tawh a makaipi Sia Lampi ahi zongin ah, hiah, Sia Muan Lian ahi zong maw tawh amau thusiamna tawh, khangno makai teng zong thei gai kiang tavuan nei maw tawh khangno khempeuh tuni hong kikhawm khempeuhte tungah na tungah lungdam mahmah ung. Ko innkuan min tawh lungdamna in kong cin ah lungdamna in gen ing. In tua ciangin ah, ka lawmpa huaipipa zong maw tawh Sia Lampi in a gen nop le cin a gen nuam lo bel hi ken, amah zong nau tuai lua laih cianga kei hon usapi in hon gen vanglak le bel amah tui tang lo thuk a cih danin maw. Hin ko nupa kikal mahmah tuni ka sermon bang hong kilaih liangin maw tawh Sia Lampi in tuma dotna in dawn cian tampi tak ka kikal a thu om hi maw, tua hon gen nuam ing, hih upna vai in tua mahmah zong hon gen nuam ing, huaipipa zong hon gen le bel siamsa mah di ven, ahi hang kei man deihsak zaw ahih manin ah nuam mahmah ing. Na na pau vet kon amah zong maw, Topan zang luan nung bang Sia Khup laibu thoh teng aman sim ziah, sim ziahziah in a sim teng kei tungah gen sawn e maw. Ken mi tungah na gen sawn, Nu Siam bel Pasian thu thei taktak hon ci sian, ahi hang kei tungah hon gen pa khat a na gen ai ve maw. Tua pen Sia Khup laibu tho a man na sim ziahziah cianga ka upna in kipsakin Lai Siangtho ka sim ciangin ka upmawh thute Sia Khup laibu tho tawh kituak ci e maw. Hi in tun nunga hong pai uh a laibu bu tampi kuang khat hon puak maw tawh ka pastor pan zangan leisakin tua pen ei upna bulpi zong tampi tak om. Tua teng hawm ziahziah in a hiang phengawm lo ve maw, huaipipa zong pil kiukiau in na na phengawm ken hon ci se maw. Bang hiam cih leh a manpha khat, mi manpha lo khat in a sim ding a tel lo a, a mawk sim ding a mawk paih ding pammaih cin. Laisim a uk deuhte kiang bek a hawm e maw. In tua teng pen hawm khia in hawm gai zo nai lo maw. Gelgel lai phot kua teng pe ding cih gelgel lai phot e maw. Tua teng simsak phot in diah dikdek ding a ci e ko kianga te maw. Hi in Topan i pawlpi hon zang mahmah na i pawlpi nungta mahmah i cih lungdamna hon ko ing. Tua ciangin ah i worship te, khangnote mahmah maw tawh thupi hon sang hih banga pawlpi mi citak khangno hoih makai hoih Topa hon pia maw tawh pawlpi mi 400 pha doctor nih om cih bel tha ka ngah dan maw tawh mi 500 600 lakah doctor khat zong a om lo tampi tak om e maw. Tua ih cianga doctor nih le doctor lo li bang tawh siate na sem khawm maw tawh cih ka ngaihsut cianga tha ngah lua e maw. Cihnopna i pawlpi pen Topan tuai ngi ding ngiat an pia e maw. Tuai ngi sa ngiat e maw lamdang sang. I siate mahmah kipattah siam kivangpiak siam maw tawh a om dan uh zong khatvei Malaysia lawmte nang UPC te ke kikhawm lo maw cin thei kha nge. No na kikhawmna vua le ka cih le thei khe khatvei ka kikhop uh le kizui dualdual ci e maw. Tua kizui dualdual teng hi maw ken tha ka ngahna maw. I siate pen hong lam le kizui dualdual in maw. Thang a huai lua Sia Thang Mang khuang tum kawma awng in. In Sia Michael bang lam le kawi niauniau in maw cih dan khawng e maw. I siate pen a pilna zong Topan maw tawh zatsak kha lamah zong a zang ding sia hoih hon pia maw tawh Sia Suan le Sia Sangpi bang a dan uh kituakna khat om e gel siam maw tawh a om dan khat hi hi thiat se maw. Migi hi thiat in kei bang Sia Suan mah hono pi le migi taka hono pin tha ngah ngiat e maw. Cina i siate mahmah ken tha ngah ngiat e maw. Tua ih cianga hih bang sia hoih i ngah mahmah hampha hang. Hampha uh teh ko bel a lam na pia om ing in ko va ding zong thupi nai kei ci mah no teng mahmah hampha in sa ngiat ing. Hi nuam mahmah ing tuni khangno hunah hun non piak uh maw tawh kei sanga a gen ni a kilawm zaw zong na om ding hi mah taleh kong pai sunsun a vang hun pia hun non piak kei bel hun ngah ta kei leng zong thu hong ngai ding na lamna sung hong kihel ding maw tawh ci a hong pai ka hih maninah non piak manun lungdam ing. In gengen leng kon teci pan nop tampi tak Lai Siangtho mun khat in sim masa ning. Kahla a lian 3 a neu 22 pan 27 pan hon sim ning a patna lamten sim kei ning maw 30 dong. I theihsa in na khangno lai-in thuakzawh hat ding kisin leteh hoih pen hi. Gimna i thuak ciangin damtakin tu hithiatin i thuak zo ding hi. Lamet nading om thei lai ahih manin phunphun huai dek lo hi. Guallelin bawlsiatna thuak ta lehang tua bang a om lel ding ahi hi. I simkiat Topa kammal i tanciat in Topan thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho sungah na khangno lai-in thuak zawh hat ding kisin leteh hoih pen hi ci sese maw tawh Lai Siangtho zong kheltat sang. Na nungak lai zong ci lo, na naupang lai zong ci lo, na papit zawh ciang zong ci lo, khangno lai maw tawh khangnote bangzah ta thupi maw Lai Siangtho in gen. In i khangno lai pen ka nuntakna sungah bangzah ta Topan ka manphat lam maw tawh hon phawksak hiam cih leh ka nung, ka neu tungin ah Sunday school pan ah ka siamahte non pan tan ah Sunday school kah lai-in zong i Lai Siangtho khawng lot ngah in ci mai ning e, hanciam kei maw tawh. Kei bang Sunday school sung pa, ka khan sung pa khatna la den e maw, Lai Siangtho lot ngah a hanciam pawl. Tua ciangah ka u in bang hon ci hiam cih leh na lawmte sang na theih zawk mateng, na lawmte sang na pil zawk mateng hanciam in hon ci den. Tua in pen hanciamna hon pian ahi hang lungkhamna in guan ahi ve. In Pasian thu pen a thuthuk dan maw. En pen mi dem nuam in gualzo nuam ngiat, lawhcing nuam ngiat e maw. Tua a i hanciamna in hon lungkhamsak hi maw. Lawhcing nuam gemgam suh tuan lo ding, Topa zia pen maw, mi dem lo ding. Kiniamkhiat ding. Tua hi ve Topa zia maw. Ahi hang ka u in hon deihsak lua. Leitung mit tawh en leng pen mi demna pen gualzawhna hi ve. Hi vet lo, Topa kha mit tawh en leng mi dem lohna pen maw taw. Ka lawmnu'n la a sak leh ken sa kei ning ci-a kiniamkhiat ngam ding maw taw. Gentehna in khat in sa in, kei zong ka sak mateng, ka siam zawk mateng ci-a i kidemna pen hoih lo maw taw. Ahi hang khat in sa ahih ciangin ama lasak tha ngah hi ci-a i sak pen hoih maw. Kidemna pen a hoih lohna maw, kei nuntakna phawk e maw. Ka khang, ka neu lai in tua dan in ah ka hanciam toto, hanciam toto in, tua ka hanciam in hon lungkiasak e maw. Ka lungkham e, ka lawmte tungah ka muh ciang, ka lawmte tungah mat tam ngah zaw mah veng aw, zong hoih zaw mah veng. Ahi hang tua in lungkhamna in guan. Ka sangkah lai in zong lai zong mat tampipi ngah. Ahi hang a sauvei cianga ka u nu'n hon deihsak a, hih zah hon hanciamsak a cin. Ka u nu hon deihsakna phawk nakpi in, ahi hang sang ka kah sim ka lungkham e maw. Lai huan kuan ning teh ka dip kua, lai zo kei kha leng maw. Ka lawmte sang mat tawm ngah kha zaw leh kei mat tawm ngah zaw kha leng maw cih tawh dip kuatna launa hong tung e maw. Ahi hang tun ka pianthak tak ciangin ah Topa'n bang tawldamna hong pia hiam leh ci. Mate sungah maw taw, van gik pua gim mite ka kiangah hong pan tawldamna kong pia ding hi a cih Pasian Jesu hon kamciam pen van gik cih ciangin ah i tungah antang ip khat pua kei kai a hon suahkhiatsak hi lo maw taw. Lungsim tawldamna hi ngiat maw taw. En bel a mawtaw tai innte nei, i mel hoih, nik hoih, puan hoih nei, pilna nei kei leng a lungnuam ning kisa maw taw. Hi vet lo, lungsim tawldamna maw taw. Tuate hang hi lo, Topa hang maw taw. Ka lungsim tawldamna pen koi pan ngah hiam cih leh, ka neu lai in pil mah ta leng zong, hanciam mah ta leng zong, ka lungsim tawldam lo, gim den. Ahi hang ka pianthak tak ciangin ah ka hanciamna teng Topa tungah ap maw taw. Laisim, Topa nangma deihna hi ta hen, ci thei maw. Tua pen tawldamna hi veu. Khat veivei ciangah mi i dem nop luat ciangah maw, kigim ngiat e maw. Demna zong a hoih loh dan maw taw. Khantohna hi nakpi in hoih lo. Ahi hang dem lo cih ciangah awlmawh ding hi lo. I lawmte in hon dem leh zong kei sangin ta zaw kei dai ci lel ding a lungdam ni, ahi hang en dem sawm lo ding. Mi a demdemte pen gual lel zaw, dem lo ding. Mi tawh a tantu a om thei ding maw taw. Ahi hang tua banga kiniamkhiat in pai leng i lawmte sang ta zaw veve hi veng aw. Tua pen i lungsim kikhel photphot ding maw taw. Tua pen tawldamna maw. Tua ciah i khangno lai pen tawldam ni. Ka khangno lai pen bangzah a gim hiam cih leh, ka hanciam tak ciangah hong kihaza, hong kilangpan, ka pianthak ciangah worship makai sem, la siam ci mai ning maw. Tua tungtawn pa hong kilangpan hi, na kidop ding maw khangnote maw. Tua ciangah i pawlpi zong la siam tam mahmah, siate non pantah zo hong lawhcing maw taw. Kei bang tha ngang khana khangnote i lamang dang hong liang ziahziah. Ahi hang na gal panin ah hong langpan tam mahmah ding hi. Hon haza dong tam mahmah ding hi. Tua pen bangci dana tawldamna ngah thei ding hiam cih Lai Siangtho in Topan kamciam maw taw. Kiniamkhiatna in tawldamna hi maw taw. Tua ciangah gentehna bangin bangci ding hia leh ka gen dan ding bang thei keng. Ken pen i upna pen a dinpih nuam ngiat, a kipiangthaksak maw taw. Piangthaksak luan a piangthak lote ken neu mu kha e maw. Kei hoih in mi a hoih lo dinga mu den kha pahpah. Bang hiam cih leh la khat sa leng, tua hong kihaza ahih cianga, a tua hong hazatna in a zing cianga ka lasak ning hong kikhaktan maw taw. Tua pen kei a dia van gikpi hong suak e maw. Tua pa, tua teng pana hong hi toto, hong hi toto in. Tua cianga ka khangno lai-a hon ngai teng khempeuh in ka pasal neih tak cianga hon langpan e maw. Tua pen a bang hang ahi tam ka cih leh itna man tawh ki-itna ahi loh dan maw taw. Tua cianga i khangno lai-a hon ngaite khempeuh pen i vang khempeuh ni khat nite i guallelhna hong suak thei e maw. Kidop huai. Ahi hang i upna lenkip ding. Lenkip teitei leng tua hon langpan teng khempeuh it zawhna hong pia hi maw Topan. Amen. Tua tengin i gal ding. I gal teng khempeuh bei hi veu. Tua cianga tu nunga kong banna teng bang ka pasal neih cila hon langpan hon gensia, ka hoih loh nading bekbek hon gen. Tuan ka lungsim hon nasak maw taw. Ahi hang Topan maisak zawhna hong pia hi maw. Bang hang hiam cih leh upna hang ahi ve. Khat bangin bang hon ci hiam cih leh, a pute a pate bangin tua tawh na kiten leh e zi hong suak ding hon ci e maw. Ahi hang ka khan deih lo hi. Tua cianga Topan bang hon theisak hiam cih leh ki-itna i cih pen min le za hi lo maw taw. Kei tawh ngaiten kei tawh it hi lo, ka min a deih ahi ve. Tua hi ciangah ki-itna i cih bel min hi lo maw taw. En khat veivei ciangah a thu hoih ngah sawm loin a mi ngah sawm e maw. Pasian thu zong i gen ciangah khat veivei hon thudon kei le i hehsuak thei maw taw. Khamangthang khat ka ngah zawh mateng, pawl sungah mi khat ka tun zawh mateng cin, tun zo kei kha leng i hehsuak thei e maw taw. Hi lo, i tun kei le zong phamawh lo. A thu ngah masa ding maw taw. Johan a lian 1 a neu 1-na a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian hi cin. Pasian a cih ma thu om masa ve maw. Mi a pian ma na khempeuh thu tawh piang masa. Tua hi ciangah thu hoih ngah sawm ding maw taw. Guallel ngam ding ai liang tam. Guallel ngam leng kigual zo teitei hi ve aw. Amen. Tua pen guallelna tam beipi tak ken thuak e. Ka hoihna teng ken guallelna nei. Tua pen kidop ding maw khangnote, i la siamnate khong guallelna nei e kei bang maw. Nawlkhinna tuak, langpanna tuak. Ahi hang Jesu pen a sih ding bang hanga si maw taw. A ci le sa mi hihna pen a sisak dinga leitungah hong kum hi liang hi maw. Tua hi ciangah i suahna pen bang dinga Topa in hong deih. Ama kha tawh a suak kik ding ngiat a Topa in deih. I ci le sa lungsim a sisak ngiat ding. I ci le sa i mihing hihna a sisak ngiat ding maw taw. Kei ka ci le ka sa mihing hihna a sih ma heh heh. Na sa den, lungsim natna nei den maw taw. Topa in hong sat dikdek, hong hih dikdek. Bang cia zan khawngah a meidawi mahmah khat kei ve thugen zong hat vet lo maw taw, mi tung mi lakah zong ding ngam lo. Ahi hang ka guallelhna munpa Topa hopihna ngah e maw. Hong kibawlsiatna munpa Topa hopihna ngah in tua mun lian pana vangliatna tawh Topa in gualzawhpih ngiat e maw. Tua in lamdang ka sak penpen ka lawmpa pen bang hiam cih leh hih upna a len kip gige ahih lam ken nunga thei pan. No tungtawna thei pan maw taw. Amah pen UPC siapa tapa hi in. Aman pen i upna a len gipgep lam ken zong thei lo. A siapa tapa cih ciang thei. A kei zong AG upna a len a kinei maw taw. Ahi hang ka siamah nun bang tawh thu hong gen hiam cih leh ka Sunday school kalan thu na nget ciangin ah Topa aw thuman thutak hong theisak in. Lam man hong hilh in cin thu ngen in hong cin. Thu ka nget ciang zong thupha ngen ding ci leng zong hong suak lo maw taw, na deihna hong theisak in, na thuman hong theisak in, cia ken thu ngen e maw. Tua thuman lampi a Topa in hong totpih ahih lam no phawk e maw. Tua thuman lampi ka theih nadinga AG sung pana taikhia e maw. Ka tai bang cia ka upate heh lua maw taw. Kei zong khat bang in bang hong ciam cih leh, kiten ding zah donga maw tonzol, amau sum le pai khawng tonzol, neih le lam tonzol. Ahi hang ka khan deih vet lo. Tua hi cianga, tua ciang numei vai khawnga a tatsiate ka khan deih ngiat lo ve maw. Topa a siangtho pasal hong pian ken ci ngiat e maw, thuman deih ngiat e. Tua ciang, tua a siangtho pasal ka neih kei le zong nei lo ngam ding cih zah donga ki-ap e. Bang hiam cih leh mi lungsim ka theih ciang tangvalte in et hong ngai lo, i min deih bek maw taw, i lasiamna deih bek, i melhoihna deih bek. Ni khat nite i lasiam nawn loh ni hong tungin, i guallelh ni hong tun le hong ngai ding hi lo maw taw. Tua hi ciangah ki-itna i cih pen a guallel pen nangawn i it zawhna pen ki-itna taktak e maw. Tua hi ciangah sum le pai khawng tawh hong zolte khawng pen lungnop huai vet lo maw taw. Hau, ma hau tua kei, nop tua kei cia lawlaw sia a senpite khawng tungah kinga peuhmah lo ding maw. A gina lo pen zu khamkham khat nangawn na ngaih le tenpih liangin hih upna tawh Topan gualzawhna hong pia ding hi. Amen. Tua hi ciangah hauhna liatna khawng tawh hong zol tampi tak om e maw. Ko khuate, lamlian na theina maw, mawtaw nei. Tua bang bel mawtaw nih nei in a zin ziahziah ve, ta inn khawng lei maw taw. Ta inn bang mun nih bang a lei. Tua zah donga kei bang hong zol e maw. Ahi hang tua bang zol semsem te ka khan deih lo cialcial e maw. Ahi hang Topan it zawhna hong pia maw taw. Ka nungak lala hauhna tawh hong demdemte pon Topan tuna kei nuai-ah koih veve. Amaute nuai-ah koih tuan lo ve maw. Hauhna liatna khawng lunggulh ken, Topa thu mah lunggulh in. Na khangno lai-in thuak zawhna kisin in. Tangvalte in hong ngaih le zong hoihtakin setsan in maw taw. Na ngah loh mi, na ngaih khat na ngah loh ding lau in ah Pasian thu pan na pial zah dong dingin ah launa nei ken. Lauhuai vet kei. Pasian mai zong cinten Topa hoih pen hong gelsan. Ka lawmpa pen khat vei zong zawl leng ngei lo ve maw. Ko khua tangval ka khan gual hong zawl leng lo tam vet kei vak. Ahi hang amah khat vei zong zawl leng ngei lo. Zangkung kam cianga ka lawmpan phone hong set, Mali pa phone hong set, US pa phone hong set, hong sam vang ci, UN ngaih ci hong kizol. Ahi hang ka lawmpan hong set tak cianga ka gedate bang heh luan lei bang tawh puan uh sat liang e maw. Tua zah donga ka lawmpan tenpih dinga hon lak tak cianga tua teng khempeuh in ka hoih loh nading gen cih ta gan gen e maw. Gensiatna nasia taka thuakin tua pen i khangno lai-ah thuak zawhna, i khangno lai-ah cihtakna maw taw. Thumanna kisam maw. Tuate in a hauhna tawh hon demin a hauhna tawh hon zaw le maw. Ahi hang tuate nuai-ah tun Topan koih tuan lo maw. Hin ahi hang tuate nangawn tunah kei a dingah ka lawm hong suak kikin tun bang deihtakin no tawh ma pangkhawmin hi leng amau nangawn Topan ni khat ni ten pia ding maw taw i khut sungah ei teng upna in uppih ding cih zah donga Topan ka lungsim an kiphawksak e maw. Hin tu laitak bel zong ka nau tuai luailuai in bangmah kisem thei lo. Ahi hang zan khawng cianginah Topan ei teng zanga maw, no teng tawh ma pang ding, i siate mahmah tawh khut kilen khawma na sem ning maw taw. Kei bang sia lampi bang tha ngah ngiat. Tuni a na hualsim makaihte ko kiangah hong hih leu cin pastorte bang a nuam ding nan. Mangkangte nangawn in hon pawlpih nuam hi vaw. Amen. Na up kei le nunga sia hong pai teng dong leu cin pastorte bang maw ka thu hon mang mahmah hi. Bang hiam cih leh kei pil lo bangmah thei lo. Ahi hang ken ka sunga Jesu thuneihna nei e maw. Amen. Kei heh thei lo ngiat. Hong kilang pan ta le zong Topan thuak zawh nan pe ngiat. Tua pen bangbang kipan ka nungak lai la hong kisat dikdek maw taw. Hong kibawlsa dikdek, hong kilang pan dikdek. Tua teng khempeuh kei a dingah bangmah hi nawn lo. Hauhna letnate zong kei a dingah ka nop tuam nam lo. Tun bang inn bang ka nei zong a ko sum ne la inn le di vet lo. Tecin pang leng maw. Min sum tampi a nei ban sungah sum tawh inn le. Ko ban sungah sum nei vet lo. Thu tawh ka ngau e maw. Thu hoih tawh ko ngah e. Maniza pa, ban nasem maniza pa tawh ko kimel theih ai liang nam. Tua mel theih nading khua non pia pen Topa hi ve aw. Amen. Tua i cia ei teng pen khangnote i manphat dan maw taw. I khangno lai in deihtakin Topa ning ki-ap leng maw. Topan zang hon zang mahmah ding ci kei bang a um ngiat e maw. Tua i ciangah i siate bang a khangno lai tawh ki-ap nai lo vai ciangah a khangno loh nangawn aw Topan zang lai maw taw. No teng mel hi za Topan a dingah kipia ci leng siate kum zah pha leng bang zah tan na sem zo ding na lianpi sem ding maw taw. Cihnopna na lianpi sep sawm ding ahi hang mi khempeuh tawh kipawl lo ding. Ahi hang mi khempeuh it ngiat ding. Amen. I upna dinpih ngiat ding. Topan bang hon musak hiam cih leh nung bang siate hong pai tungtawng a, i siate hong basi khat tong pai in hong kithutuak luak kisa tua i ngi tak ang pai in hong kizui pah dialdial in maw taw. Ka zin ding, ka zin dopih ding mi ka zon pian leh pawlkhat ten lah hon dawng si, hon dawng mel lo si, hon hih mualmual e maw. A yang zin nei cih limlim la min deih veve. Tua le mun khat numante cih kiangah ka pai le zing ciang ka siate hong tung vakin zin do nading khawng na inn uh la hoih mawh lo va, ai thei diak ka cih le. Ko zong zing ciang ka pawlpi antan thunget khawng om ven, vok govin la pai nuam veng cin. A vok gawh bel amau innkuan nek ding bek e maw. Hi a teng maw taw no la man la a, na huai peuhmah hi thei leu cin no man muang veng aw ka cih le. Ka ciah kuan ciangah, nusia maw, tua dan a na siate hong pai ding le. Kingah ei, hon ci samsam in. Tua teng tawh kei ciah. A zing cianga sia teng bus khat hong pai ding cin, tua cianga Tulsa pana mi li hong pai ding cin, a kua teng cil a kua man la phong hon set lo. Nu Thangte phuai hong tung lanlan in, a pite khon, a pute khon teng hong tungin, Sia Suan in, nu sia maw na zin ding nungak vive, khangno moi vive hong pai ding hi hon ci, kei zong lawp lua kisa hi maw ci, hong tun tak ciang a hong pai to khuamkhuam, nu aw, Topa aw, hi ka zin ding teng aw. Tha ngah kei mah sing ci, ka lungkel lua e maw. Ahi hang Topan bang hon phawksak hiam cih leh, ka theih ngei vet lohna mun pana Topan mi hon puakin, ka lungkiat belhbelhna mun pana ka thangah belhna pen hong suak e maw. Tua Nu Thangte phuai bang maw guai, i pawlpi a hampha kisang. Sia Mang Khup muna hih bang pawlpi mi na neih bel nih bek tawh i kipawl zong kei lungkim ngap veng. I upna khauh pai mahmahte na hi e maw, nasia taka thu hon genin, Nu Thang bang hong pau dan tua bang thugen hong phul pah zuazua man, an bang ne man lo lianga sia teng tawh hun bawlin, a na huai liang e maw. Nek le dawn tawh hong pat a tai sang ciah dih le bel sia ten bel tai ci vet kei vak. Ahi hang kha thu maw taw, kha thu tawh hong ci ve. In Topan na hon semin, Pu Za Zonte, Nu Mante na, ka zinte uh nih khawng den ciang sia teng tung lai ding ahih ciangin a hong giak le kingah diak ka cih leh, hon dawng pak lo lai a den ciang, kingah mah vak e cin. Pu Za Zonte va pai sia tung pau tawh. A zing ciang a zingsang hong cin. Nu sia maw, ka zin nun Pasian duh lunggulh tuakin i siapite in va gen le hoih ding hi ve aw cin. Sia Khupte gel i sia Muanpite mah paisakin, Tua le a pat uh ciang a hawh maimai hi le hih bang thu piang lo ding maw taw. I upna thu mah va gen ni. Amen. Tua ciang gospel khong i pai cianga i upna mah gen sawm ni, mi i ngah kei zonga maw taw. In i siaten Pasian thu va gen ni, ei upna mah va gen. Topa hoihna Pasian thu mah va gen. A gen pen a sup loh dan maw. Pasian thu ban a gen huai dan maw taw. Kikhop ziau bek tawh zong lungkim kei ning, a cihte i kikhop loh sang hoih zaw. Topan kei bang ding a hon zang nuam. Hih upna kuaten koici theih ding, bang lampi tawh theisak ning cih kan ngiat ding maw taw. I siate pen zong gelkhol lo ding, ahi hang Topan na hon sem in. Nai khat sung zong pha kei vang maw taw siate na thugen uh. Tua sung pa vokpi khat hong luang tha e maw. A lamtan. Tua hi cianga en thupha ngah nading thu ngen ngen in. Ngah kei leng lungkia thei maw. Thupha ngah ding ngen kei ning. Thu hoih ngah sawm ning. Amen. Thu hoih tawh nungta ngiat ding hi a ngei. Amen. Thuman tawh ding ngiat ding. Tua a gen uh nai lang sung khawnga ka zinte uh a zing ciang a zing an ne ding a hon sam zia ve maw. Kei kiangah ni nih a na nek sang tua ding a ni khat a na nek uh tai zaw vak siate maw. Amen. Tua pen bang pang kipan, thu hoih pang kipan hi. Amen. A mi ngah nai lo. A thu ngah ih cianga Topa na hon sem e maw. Tua ih ciang a mi ngah ding kisam masa kei, a thu mahmah tawh nungta photphot ding maw taw. Ei kip photphot ding, ei kip ngei lo khen mi ngah nuamin pawl khong deih lunlun thei e maw. Pawl tam zong thupi mah. Lawm zong ngai mang, pawl tam sang a om sunsun kip ngiat ding. A om sunsun cihtak sawm ding maw taw. Khangnote Topa hon zang nuam hi. Kei tungtawnin nungak khat in zong piangthak lo khat i tenpih leh hih pen khel sawm ding maw taw. Tangval khat in zong nungak khat ngah sawm ding maw taw. I upna theisak ngiat ding. Amen. Tua hi cianga cih ciangin a va gen saisai na tangvalte kiangah ko upna tua bang hi, non zui kei leh kiteng lo ding cih bel hi lo maw taw. No zong thei ding. A ni kizam itna lak ding. Itna tawh setsan ding maw taw. Lai Siangtho sungah, Mate sungah na galte na it in ci ve. Jesu in galte it ding hon cin, ei mihingte pen i galte kimudah e maw. Khat veivei i galte kong sisuk le ding i peuh kici gawp gawp e maw. Ahi hang galte it zawhna pen Topa deih ngiat maw taw. Galte it loin, et hon itte bek it leng maw, i thupha lian lo hi ei. Et hon it lo tata pen it bawl leng thupha a bakbak kang pai hi ei. Amen. Tua hi ciangah Topa hon deih pen galte it zawh nang maw taw. Hon lang panpante ni khat ni ciangin ah itna tawh lak teitei ding maw taw. Gentehna in tu laitakin hon gensia khat om leh zong heh mang e. Kei bang heh ziauziau in khat veivei ka lawmpa bang tawh kitawng dekdek in, na tua ci ding a kikhen ding khawng ci suk gawp in, ahi hang a kei a ci mah in bel kik teitei e maw. Lumtuam ding khawng ci vatvat in, ahi hang la lumtuam ngam tuan lo e maw. Cihnopna bang hiam cih leh i hehnate ni tumsak lo ding maw taw. Ki-el giauguau khawnga Pasian bia bia lo ding maw taw. Inn pana i kilem kei mah leh zong kilem sawm ding maw taw. Tuni a i heh pen zing ciangah dam sawm ding maw taw. Cihnopna hon gensia khat, nang hon gensia maw, nuam si ngei bel cih bel om sap lo e maw. Hi lo, cihnopna pen hon langpan khat om mah leh zong heh pak mah ve ning, ahi hang Topa thu lungngai kik ding maw taw. Ama thu tawh nungta leng Topan it zawh nan pia. I hehnate zong Topan hon tuisuaksak zo maw taw. Tua ciang i khangno lai pen thuak zawhna kisin ngiat ding. Tangvalte hon gensia ta leh phamawh kei. Nupite kigensia ta leng phamawh kei. Ahi hang kimaisak kik ding maw taw. Kimaisak lo a i puakpuak leh maw, tua meima pen a nai khawng hong luang gawp thei maw taw, hong puak thamek thei, hoih lo. A heh thei lo kuamah om kang, mihing za a za maw taw, a dik kuamah om lo. Kihehsak mang, kinial thei mang. A kitawngtawngte ki-it zaw lai ei. Bang hiam cih leh a kitawng nuam lote maw, a lungsim sungah kikel kithapa in maw, ki-it thei lo ve maw. Kitawng zel mang. Tuni mang tha ka ngah dan Sia Sangpite na numante tawh hun bawl in, hun bawl dinga pai zong hi lo, breakfast ne bek dinga pai. Numan in thu hon gen in, ka tapa Sia Sangpi maw, tua cin hehsak khial ing e ci vatvat in maw. Kei dan lian hi e, ken ci phei pa lian e maw. Kei zong ka lawmpa hehsak vatvat in, amah la peuh na na puam ngeungau e maw. Ahi hang kihehsak ta leng zong kinem kik ding maw taw, kiheh paisuak lo ding maw. Tua pen Topa deih penpen, i khangno lai hoih taka kigingsa om ding maw taw. Na khangno lai in Topa ding na kipiak nak leh Topa hon zang ni. Kipia cih cianga la sa tawntunga a lamlam tawn hi tuan lo. Na lungsim na kipiak nak leh ni khat ni ciang zong na lam theih loh hun hong tung phial mah ta leh zong, na kipiakna lungtang a kip naknak a, na upna a kip naknak le Topa in hong lamto teitei ding. Kei ka upna kum bangzah sung ka sungah tuh om hiam cih leh kum 5 val bang maw taw. Worship makai ka sep nawn loh, a sem a a minthang mahmah khat ka sep nawn loh kum 5 val bang Topan zang vet lo ve maw. Ahi hang mi muhna kei bangmah lo a mi non mu. E tua siam pen worship makai ngei hi lo maw, Sunday school makai hi lo maw, tuna bangmah la hih thei lo. Inn sungah a pasal in khumcip khawng hon cin. Malaysia ka lawm ban kum 2 sung hon khumcip e maw. Zu en ngah lo. Ka hih cianga na sem leng lah palikte in hon mat ding lau zel, hon tan ding lau zel, ahi cia kei zong la kipek tha ngam lo. La kipek tha ngam tuan lo maw. Ahi hanga Topa in tua mun lian pana hon hopih hi ei. Amen. I guallelh mahmah na mun pa Topa hopihna kingah bek hi vaw. I lawhcin laulau laitak khawng a i kiatsuk nading lampi khawng a kihonghong na in na mel maw taw. Tua ven kidop huai maw. Tua kum 2 sunga inn sunga ka om cimna ba Topa hopihna ngah. Lai Siangtho tawh Topa na hopih maw. Gamdangte hauhna na khut sungah hong tung ding hi. Gamdangte na nan sem ding hi cih khawng maw Topa na hopih. Tun bang bel no muhna bangmah ka hih kiang gamdangte in ka nan sem e maw. Zum nasem pipi ka inn hong pai in ka tate hong etsak. Van hong puak ziahziah. A lamdan dan maw. Ka takpi e maw. Inn ah nong pai uh ciang bang thei nuteh kimawlna om zihziahte khawng ko lei hi lo. Zumate non puak. Amen. Mi thembeuh puak lo hi ei. Tua pen bang hiam cih leh ka inn uh bang min sum ne don zah hi vet lo, thu tawh ka ngah ngiat uh e. Pasian thu tawh ka ngah lamdang lua maw. Tua ciangah ka met uh khat vei hong suk mitsak sawm zanzan ni nga mit ding ci zanzan. Le peuhmah hi khuadam lakah ka met uh mit le ka tate si gai lo diam cin. Kei zong zumte phongset pah pau thei lo. Ahi hang ka sungah hangsan nang piang pau ka thei kei zang sak ka pian hon zonsak un. Ka lungkim lohna khat om ci pah maw. Tua pa zonsak takpi lailai lungkim lohna gen ding bang bel. Bang hangah ka mei hon suk mitsak nei vuam ka ci leh. Na innsa choh lai unah na mei bil uh a zumpi a tung lo hi. No min tong pai lo hi ci zanzan. Le ka puaisa nu in phong hon setsak e maw. Ahi hang ka om a tua laitak pen zum kha hun dektak nai 5 sat dektakin a zum nasemte in nana a in computer sung na theh kha lo hi ding. A zingte midang kila daih cia maw tua hi ding. Hong hi tua dan a nihsak za dan. Mei bang hangah tua ban mitsak nei hong ka cih leh tua dan tua dan hi no min tawh om lo hi hon cin. Ko min tawh pe mang ban sung pan a bil hong kidok ngekngek hi ka cih leh ahi zong no min pa kei hon ci teitei. Tua leh bang hangah ni nga ngan mitsak nei bang ka cih leh US te bai lo hi hon ci. Tua pa ka sung pan hong suak pah maw. US te bai lo in a dih ka a bulphuhpi bang hiam cih leh nuntakna hu maw taw. Mi khat nuntakna bang ci kep ding ci a deihna in na bai lo sungah mihing khat nuntakna a kem nuam na le ko innkuan li teng nuntakna hon that nuam hi uh teh ka ci le. Tua pen lau cih taka zumate lau e maw. Tua bel hon mang kei le bah a phual a pai sawm lai e maw. Tua bel phong tawh ka gen bek e, a phong sung bah a sak ka pian nangawn in hon a nan. He, ngi mah li aw, ngeng ngeng li, piau bah, phi phi piau bah ci lai maw. Tua pen bang hiam cih leh thuhoih deih lua e maw. US te bai lo na thuthun uh pen, na bai lo pi uh pen nuntakna hui, na sum tung mahmah hui God interest ci liang hi lo nei vuam. Pasian ka muang uh hi cin, Pasian in nuntakna a gen thei khat a hui hi lo maw. Nuntakna suahtak nading Pasian deih hi lo maw. Bang hanga no ko teng innkuan nuntakna hi zan bawl. Ko a khial hi kong, ko a pe nuam lo hi kong, a pe zo lo zong a pe gige, ko min a pa lo khial hi. Tua pen non theihsiam ding uh hi. No zum nasemte thukimna tawh hon honsak leu cin no thu hi ka ci leh. Ko uak thukimna hi kei, tungsiah tampi tak maw taw, a za sih tampi tak om hi cin. Tua a tungsiahte kiang na puak man no tengin thukim peuh le cin no thu hi ka cih leh. Tua ciangah hong lau in, taya zong a kisuai thei hi, a yangin suai kei vang ka cih leh. Na suai nop leh na puaisa nu suai un la, hon ci lai e maw. Puaisa nu zong suai nuam keng, no zong hon suai nuam keng, mei hong honsak bek un, tua bek hi ka deih. Tua bek hi ka deih ka cih leh, tu le hong kikum nungin bang bai hong tana ba de ngi mali do wa ta chia ni ya ma ni ye mi ni me ni ya ta nge chin si sia lai ban ci ma sia bu ci sia ve ken zong maw. A tua cianga hon honsak lo ding banga phong hon khakin dah vet lo hi lai. A zing cianga hon honsak kei le zum mahmah pai ngiat ding cin. A tua a sun cianga ka lawm bang ciate tua dan tua danin hangsuk gawm ing ka cih leh amah zong a bang ci mai di nga le zing ciang a zum a pai le ngoih di vaw cin. A zum a a lai ngiat tawh ka min uh tawh piak a kul e maw. Tua hi leh i min ngiat tawh pia ning cin. Tua dana na piak uh hangin hon ci teiten ka piaknate nangawnin ka piak uh ciang a tana ba den ci lailai maw. Ka heh suak cih taka ahi hang Topan na hon sem. Ka sunga bel hangsan a om ngiat e maw. Tua pen a nitak cianga ka theih loh kal uh a na na kihong e maw. Amen. Ni nga sung met hon khaksak ding pen ni khat, ni nih, ni khat ni pen piahtana tet ci liang lo de. A ni nihna, a ni nihna ciang hong kihonsak e maw. Tua pen Topan na hon sem hi cik. Ka cihnopna hangsan ding, thuaih ngah sawm ding maw taw. Zum nasemte bang kei ka pai cianga ken hopih ziau lelin. Maitai taka hopih lele. Taya zung khawng tung ngei e maw, tuate khawng nong teci hon pang nai kei vang. Tua pa kipan ka launa khat ngiat zong om lo. Tua cianga ka Mangkang pasta pa bang a lungsim ka muh cianga i thuaisak ngiat in. Ahi hang aman pen na siate uh cikteng pai ding hiam ci hon muang lua kisa, cikte pawlpi dingding nei vuam nong bangte meeting nei ding hon ci cin. Kei bel patau se loin damtakin na na ngak thithiat in Topan hun a sak ciangin nan sem ni cin. Teni si va pai phot vak un kong co ciangin meeting ning ci e maw. Ahi hang kei cihnopna pen amau pen pawl ngah nading tawh kei hon zang nuam e maw. Ken pen pawl a ngah nuam hi lo, thuaih a deih ngiat e maw. Amen. Thuaih nei sawm ngiat ding. Tua thuaih tungtawna mi sizung ding maw taw. Tua hi cianga sizung zi, lumuh zi khawng tawh pawl neih lanlan uh kei a ding banga thuneu ta nuamsa nawn lo. Lumuh zi laka gualnopna lak khawnga kei a na kihelhel ngeisa maw taw. Ko kiang banga sihna om le bel tua sihna sung banga ciamnuih khawng a hat pawl e maw kei bang. Ciamnuih khawng hat in kiko khawng hat lai, ko khawng siam khial lai maw. Sihzana khawnga zan thapai la sa zo maw kei bang tua dan. Ahi hang tua teng khempeuh Topan hon hepkhiatsakin leitung nopsakna peuhmah kei a dinga a phattuamna om nawn lo maw. Tua hi ciang i khangno lai mahmah kipuah ding cihtak sawm ngiat leng Topa in i khangno lai kipuah leng i khan sung tamveipi tak hun tampi tak Pasian nasem man ding maw taw. Na lianpi sep sawm ngiat ding. Amen. Na lianpi cih cianga mite muhna pawl nei lunlun zong hi masa lo maw taw. A om sunsun tengin na lianpi sem ding. Pawlkhatte maw pawl hau nuainuai nakpin amau teng kipawlna ngaihsun leng a thupi vet lopi khawng na hi e. A kigen siasia lel tak khawng na hi in maw taw. Cihnopna pen pawl i tamza zong na lianpi sep sawm ning maw taw. Pasian na sep sawm ning. Topa na deihna bang hiam cih kan ding. Topa na deihna hon theisakin, na lam man hon theisakin, na thuman hon theisakin. Kiniamkhiat nading mun om len kiniamkhiatsakin. Hangsan nading mun om len hangsansakin maw. Hangsan cih cianga mi laka talvava pai ding hi tuan lo maw taw. Topan omdan hon hilh ngiat ding maw. Kei bang ka siamah nun bang hon tawh thu hon hilh hiam cih leh thu na nget ciangin ka omdan hon hilh in, na thuthukten theisakin, na thuman hon cih tawh thu hon hilh den. Tua pen ka lungtang sung kituh den e maw. Tua hi ciang Topa ka omdan ding hon hilh in, khat veivei ciang kei bang omdan siam lo pau vatvat khial e maw. Ahi hang Topan hon puah kik zel. Kei mahmah kisik kik maw taw. I sungah Jesu nungta le maw, miten mawhte hon cih lo sa i mawhna kiphawk hi viang aw. Amen. Ahi hang Jesu nungta kei le maw, miten mawhten ci le i heh suak cih taka suakin maw. Ahi hang i sungah Jesu nungta le maw, i thumanna en i theih nak le miten mawhte hon ci hang kilau vet lo. Amen. Tua pen thuman thutak i nuntakna hong kilang ding e maw. Tua hi ciangin ah Mate sungah, Mate a lian 5 a neu 6na sungah Pasian deih sep ding a hanciamte thupha ngah mi ahi hi ci. Ci ahi ve, amen. Topa deih sep sawm ding, mite deih sem lo ding. Amen. Mite deih ci cianga mite thusim lo ding hi lo vive aw. Mite thusim sem ding maw taw. Cihna, No zong thei zaw va, kei sang a thei zaw a, a tu cimtem vive. In ka gen nop nan thei siam va, Topa deih sep sawm ngiat leng Topa nan sem ning maw taw. Ama deih bangci nuntakpih ding. In kei bang i siate ka muh ciang tha ngang, khangnote mahmah zong tha ngang. Nuamsang tuni nuamsang ngiat ding. In i sia lampi bang ka muh ciang a tha ngang, i zi bang a neih kei lau vet lo ding e maw. Dek suai a ci ding. Cihnopna a kihta ngiat. Tua ciang a ia, Muanlian zi neihna ka muh leh online bang ka et ciang a, mi peh zi a neih ciang a zak tan hi ci hi puaipuai e maw. Kizi nei zak dan khat a, bang ci dan khat a, a hi lua dan. Amah bel lau vet lo. Om ngiungeu. Bang ci ding hi a, lotlat taka zi nei e maw. Tua pen a siama liannu bang nungak a teci pan ka muh ciang a, a nungak lai khawng a zong min ngai ding la zong siam maw taw. Upna kibat lo pikte khat tawh kingai. A yang a tan ngam maw taw. Tan ngam in Topan zi khat pia ziau. A pasal zong la zi tawh buai lo khat na hi lele maw. Tua ciang a zi ding khawng tawh i buai buai le maw, khial khat e maw. Pasal ding zong tawh buai se lo ding. Topa tawh buai ding. Amen. Topa tawh buai ding cih ciang a la nungakte nopihte la thusim lo ding lai tuan kei e. Tangvalte nopihte thusim lo ding lai tuan kei maw. A dan khat no sang kei, kei sang thei zaw nute. In Topan a ni khat maw taw. Na ni hon theisak in cing ngiat ding e veng aw, thu i ngette maw. Topa na deihna hon theisak in cin thu ngen ni. I gennate khempeuh Topa minthanna ding hi ta hen. Ka lungdam e, i gen khial nam leng maisak vo.